Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Һеҙ Фаяз Гаязович бит. Һеҙ минең баламдың атаһы. А? Кем, минме? Эйе, эйе, һеҙ. Юҡ, туҡтағыҙ, ханым. Ну, гастролға күп йөрөлә шул. А, боролоғоҙ әле. Боролорға? Юҡ, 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 юҡ. Тынысланығыҙ, мин уҡытыусы булам, һеҙҙең малайығыҙ минең классымда уҡый. А. Уф, малай. Һеҙҙең малайығыҙ бик күп оятһыҙ йырҙар белә. Ул мәктәптә оятһыҙ йырҙар йырлаймы? Юҡ, ул уларҙы йырламай, ул уларҙы мәктәптә һыҙғырып көйләй. Мәҫәлән, ошо. Һикереп төштөм баҡсаға, 20 тин аҡсаға, аҡса түгел таш икән.